Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws, zoo siab hnub no kuv Vaj Yeeb Xyooj tau rov qab los ntsib sawv daws nyob rau hauv YouTube no. Kuv los nrog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los tsoom phooj ywg sawv daws tham. Hnub no kuv yuav los tham txog ntawm peb li kev cai Hmoob hais tias nim no ne peb coj peb tus cwj pwm zoo li cas lawm, thiab peb ua li cas thiaj zoo thiab peb ua li cas tsis zoo lawm. Kuv muaj ob nqe peb nqe lus li tom qab no los nrog peb tham, caw sawv daws nrog mloog ntawm hauv paus nto hauv ntsis, peb thiaj li to taub thiab yog hais tias yog no los peb sawv daws khaws yuav, ho tias tsis yog no los ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kuj muab tso pov tseg mus tsis txhob xav li cas rau kuv. Zoo siab sawv daws nrog mloog. Ua ntej hnub no kuv los piav cov lus no, kuv yuav los hais txog peb txhua txhua leej txhua tus los yog peb haiv Hmoob cov muaj ntseeg kev cai tshiab thiab cov tseem ntseeg kev cai qub los yog coj kev cai dab qhuas. Tab sis cov ntseeg kev cai tshiab los yog ntseeg Vajtswv, ib lub sij hawm tom qab no kuv mam li los tham dua. Hnub no kuv yuav los tham txog peb cov kwv tij Hmoob peb tseem coj kev cai qub los yog kev cai dab qhuas no. Luag tias yus yuav hais luag, ces yus hais yus ua ntej rau. Ua li hnub no kuv los coj peb kev cai dab qhuas, kuv los hais peb cov coj kev cai dab qhuas rau. Lwm hnub kuv mam li, los yog lwm lub sij hawm kuv mam li hais cov kwv tij ntseeg kev cai tshiab los sis mus ntseeg Vajtswv. Ntawm peb tus cwj pwm nim no peb haiv Hmoob nyob txhua txhua lub teb chaws los yog txhua thaj tsam hauv lub qab ntuj no muaj ntau thaj tsam los yog ntau leej coj tsis sib xws, ua tus kev tus cai tsis raws ib yam. Ua li yav tag los kuv tau pom thiab tau saib saum YouTube thiab Facebook, kuj muaj ntau qhov peb yuav muab coj los hais coj los tham, thiab twb muaj ntau ntau tus kwv tij los yog txiv ntxawm ua ntej txawj dua paub dua los hais lawm. Tab sis ntawm no kuv hais muaj kuv tug, ua li sawv daws kuj tsis txhob xav li cas. Peb haiv Hmoob yog peb ib haiv muaj ntxov ntxov los lawm, ua li hais peb txuj ci kuj tsis yog tsawg thiab kuj tsis yog tsis zoo. Peb Hmoob yeej muaj txuj ci ntau thiab muaj txuj ci zoo kawg rau hauv lub qab ntuj no, muaj lwm haiv neeg nrog paub nrog pom, luag kuj nrog peb qhuas ntau tsav ntau yam ntawm peb Hmoob lub neej los yog peb Hmoob kev cai kev txuj ci. Ua ntej kuv yuav hais no, kuv qhuas txog tsoom niam txiv los yog cov me tub me nyuam tseem yau es tej laus txawj qhuab qhia tej me nyuam tom qab no tau kawm peb li Hmoob kev cai txuj ci zoo heev. Muaj ntau tus niam txiv qhuab qhia tau tej me nyuam nyuam qhuav xya yim xyoo mus txog kaum tawm xyoo xwb, txawj qeej kawg, txawj txuj ci txhua yam kawg, ua tau zaj tshoob txiv xaiv, ua tau txiv qeej lawm li thiab ntag. Qhov no yog ib qho peb Hmoob peb yuav tso tsis tau tseg, yuav tso tseg los ntshe tsis paub xyov tej puas tsawg tiam tom qab no thiab thiaj mam tso tseg. Ua li txog ntawm cov peb qhia tau tej me tub me nyuam txawj no li, peb yuav kom siv yoom li cas thiaj li yog, thiab siv yoom li cas rau lub luag hauj lwm twg kom nws hum kev hum cai. Los yog kuv yuav hais, kuv nyob rau teb chaws Nyab Laj ces kuv yuav hais ntxuag me ntsis lus Nyab Laj, yam li hais ua cas ua rau kom phù hợp. Yav tag los lossis nim no rau yav tom ntej lub teb chaws vam meej lawm, es peb muaj xov tooj, peb muaj internet, peb muaj txhua tsav txhua yam coj los saib coj los sib kawm xyaum, muaj ntau qhov zoo tshaj plaws es peb tsis tau paub txog, peb kuj yuav paub, peb tsis tau pom, peb kuj yuav pom. Ua li ntawd yog txheej hluas nim no ib qho kev kawm los yog ib qho chaw ua neej yav tom qab no zoo kawg. Tab sis qhov kuv yuav los mus hais no tsis yog kuv yuav tawm tsam rau ib tug twg tsis noj leej twg nkauj tuav leej twg npe. Kuv los mus hais yog hais tias raug leej twg lawm ces raws kuv xav peb Hmoob peb yuav sib cog kho los xwb, es peb tsis txhob los sib tawm tsam los yog peb tsis txhob los sib cav sib ceg rau hauv YouTube no. Hnub no kuv yuav los hais nqe ua ntej no txog ntawm cov txiv qeej. Cov txiv qeej kuv tau saib pom mus los ntawm peb cov kwv tij Hmoob nyob rau Thaib teb, nyob rau Nplog teb, nyob rau Nyab Laj teb, ib txhia thaj tsam peb cov Hmoob nyob thiab peb cov txiv qeej no mus ua ploj ua tuag, yog ib qho raug qhov muag ua rau luag kwv tij neej tsa los yog lwm haiv neeg luag pom tsis tshua zoo saib, los tsis hum txoj cai, ib yam Nyab Laj hais tsis phù hợp. Ntawm peb teb chaws Nyab Laj no xeem coob pheej pom, lub no mas kuv pom cov kwv tij nyob rau lub xeev Los Kiab, ho teb chaws Nplog thiab teb chaws Thaib los mas kuv tsis paub hais tias nyob lub xeev twg, tab sis tsuas paub hais tias yog cov Hmoob no nyob lub teb chaws no lub teb chaws no ua li xwb. Ua li txiv qeej ne, nej mus kawm tau qeej, thaum nej mus kawm nej tus xwb ntawd yog tus xwb qhia li cas ua, thiab nej kawm tau nej yuav ua li cas ua. Nej kawm tau qeej, qeej lom zem los yog qeej ua si, nws muaj nws raws li kuv paub. Vim kuv kuj yog ib tug paub kev cai Hmoob me ntsis thiab, es kuv thiaj muab los hais. Yog peb cov paub kev cai Hmoob peb tsis sib hais sib kho sib qhia ces yuav tsis muaj leej twg hais peb. Tab sis hais txog nej cov txiv qeej, nej mus kawm tau qeej los pam mob pam tuag, mas kuv hais rau qhov uas nej mus tawg qeej lossis nej mus tshuab qeej, mas tsis yog tshuab qeej pam mob pam tuag. Tsuas li yog nej mus tshuab qeej ua kev lom zem, muaj koom haum los yog muaj hum nyim, muaj kev zoo siab es nej mus tshuab xwb. Tshuab qeej tuag mas kuv hais rau ib tsoom kwv tij thiab cov kwv Tij phooj ywg sawv daws, nej mus tshuab qeej tuag, nej yuav mus tshuab rau luag quaj luag nyiav, suab qeej suab nruas, nrov doog diaj, nrov ua luag siab puas nphwv, es luag kev thoj kev chim. Tsis yog nej mus tshuab ua kev lom zem kev luag rau luag. Tab sis muaj ib nteeg tuag, cov txiv qeej los yog cov tub hluas mus tshuab qeej, mas mus tshuab dhia ua tes ua taw, da ntxeev tiaj ntxeev nqaum, cuag nkaus ua neeb nphau ntees li, mas suab qeej tsis yog suab qeej lawm. Ua li mas kuv hais tias ua tau ib qho peb Hmoob tsis pom zoo kiag, thiab lwm haiv neeg pom peb tus kev cai no tsis zoo kiag. Peb muaj mob muaj tuag peb yuav chim, peb yuav quaj, yuav nyiav, yuav los kua muag koj. Tuaj mus tshuab qeej mas tuaj mus da ua ntxeev tiaj ntxeev nqaum, cuag ua neeb nphau ntees mas cav luag mas cav lom zem mas niam tub txiv nyuag mas los muab maiv lossis muab foom thaij duab quay video mas luag ib nqag nqag mas lom zem kawg. Mas ntshe lom zem tsis nco qab quaj, tsis nco qab nyiav los yog twb tsis nco qab mus lwm yam hauj lwm li. Es tau luag tej laus hais dab neeg hais tias tom ntej txiv qeej thiab txiv nruas es ntshaw dej ntshaw cawv haus es mus pam tuag es haus haus tab qaug tsis nco qab muab niag tuag coj mus pam lawm. Es ua li nim no ib txhia hauj xeem luag thiaj li muab tej kev cai tuag ntawd tsawm, es peb kev cai Hmoob ib tug thiaj li tsis swm ib tug, ib tug thiaj tsis li zoo ib tug. Nws ua li qhov kwv tij Hmoob. Kuv hais tias muaj ib tug tuag nej cov txiv qeej nej lom zem thiab, nej xyiv fab thiab los puas yog? Mus ua txiv qeej li ko, mus dhia qeej li ko, li mas nej niaj hnub xav kom muaj Hmoob tuag, muaj ntees ploj ntees tuag xwb pob, es tau mus ua lom zem li ko xwb. Hnav ib ce khaub ncaws zoo mas tsis yog hnav mus nrhiav rooj nrhiav tog, du lug ci npua zaum thiab sawv tshuab qeej ncig yees es luag kom luag pom zoo. Ho mus tshuab ib tug me muaj plhus ntxiag es tej khaub ncaws tshiab ces mus muab da los av tag, lossis muaj tej lub ntees mas cav puaj le rau da. Ua li mas luag tej laus twb hais tias peb Hmoob kev cai tuag tsis kheev tej me tub me nyuam los peb leej tib neeg ntog thiab qaug. Yog hmoov tsis zoo ib tug twg qaug lawm, luag tseem los thov tseeb kom tau tshwj kab kav xwm mus hu plig kom tau txhob qaug nrog tus tuag ntawd ua li sav. Es cas nej mus tawg qeej es nej mus nkag tej qab plaj sab, nej mus pw mus da tej ua qab plaj qab tsev ko, yuav ua cas zoo? Yuav ua cas yog kev yog cai no kuv hais. Kuv hais nej cov txiv qeej dua zaum no, yog tias nej tsis hnov tseg, nej hnov kuv cov lus no ces nej ho teb rau kuv seb yog li cas ua, ho ua li ntawd. Yog tsis lav xyaum li ua li ntawd ces peb yuav muab tso tseg los tsis txhob ua li. Ho qhov tseeb tseeb es tau kuv muab tham no es tsis yog cem nej, tab sis nej ua li es cov mus ntseeg kev cai tshiab los yog ntseeg Vajtswv ntawd, nws thiaj li tsis nyiam peb Hmoob txoj cai qub qub no lawm. Mas peb Hmoob txoj cai no kuv hais tias kuv yuav tso tsis tau tseg tag, tab sis yuav tsum muab tej qhov tsis lav yoom tso tseg thiab. Ua li mas tus yoom mas muab yoom mas yeej yoom mas yeej ntxiv lawm li. Ho tus mus ntseeg kev cai tshiab ntseeg Vajtswv no ces ho muab pov tseg kiag lawm ho tsis khaws tib qho me me li, ho ntseeg Vajtswv nkaus nkaus thiab xwb. Ua ntseeg kev cai qub thiab kev cai tshiab tsis yog peb haiv Hmoob no peb ntseeg xwb ne, kuv hais nej sawv daws. Luag lwm haiv neeg luag puav leej muaj tus mus ntseeg kev cai tshiab, muaj tus ntseeg kev cai qub. Tab sis tus ntseeg kev cai qub luag ua cas ua, ho tus ntseeg kev cai tshiab luag ua cas ua, yog nej mus tshawb fawb, nej paub thiab nej pom. Tab peb Hmoob, cas peb tau ua li cas ntawd, peb ho kwv ua li ntawd xwb. Ntseeg dab ces ntseeg ciaj ntseeg tuag lawm li. Lwm peb hais ntseeg ciaj ntseeg tuag li, ciaj kuj tuag ntseeg kuj tuag li, tuag kuj ntseeg ho ciaj kuj ntseeg li. Ho mus ntseeg Vajtswv los ntseeg, tuag kuj ntseeg ciaj kuj ntseeg li thiab. Yus yuav tsum muaj yus lub paj hlwb no siv seb yog yam twg yuav ntseeg qhov twg lav ntseeg, yam twg yuav kawm, yam twg yuav xyaum li os. Mas tej los tom ntej luag hais tias mus kawm kev cai Hmoob mas kawm tus twg lub no mas txawm tus ntawd, tus swb ntawd ua raws tus swb ntawd xwb, koj kawm tus swb twg mas ua raws tus swb ntawd xwb. Ho koj ua txawv no mas tus swb thuam thiab luag tej thuam hais tias tsis zoo li tus swb. Koj mus kawm xyaum rub luag tej li tshawb fawb los ua kom yog rau koj lub siab lub no mas luag hais tias, tej laus hais tias yog ua zab txuas ceg, lawv hais li ne. Tab sis raws kuv xav mas tsis yog, vim yog tus swb ntawd los tus kws ntawd nws paub tsis tag 100%, nws tsuas yog paub ib txhia xwb. Luag li ib txhia yuav yog, ho yus li ib txhia yuav yog, luag li ib txhia yuam lossis ib txhia tsis muaj, tab yus li ib txhia yuam los ib txhia tsis muaj. Ua li mas qhia rau nej cov hluas tias nyiam no peb cov hluas no mus, koj mus kawm ib tug kws lossis ib tug xwb twg, nws qhia tag txoj kev txoj cai no rau koj, tab sis koj yuav tau los mus tshawb fawb lwm tus xwb lossis lwm tus neeg tom ntej coj los ua kom zoo dua tshaj thiab, mas tsis muaj dab tsi txhaum. Mas yog peb muab ua raws li peb tus xwb nkaus xwb los peb ua raws li peb niam peb txiv nkaus xwb es peb tsis xyaum kawm luag tej li, pom ntsoov koj qhov yog kuv kuj tsis kawm tsis xyaum li ho. Kuv paub kuv qhov twb tsis zoo yuam kev los kuv kuj kwv siv kuv li xwb. Ua li mas peb Hmoob tsis vam meej los yog. Thiab txawm yog ua li no mas cov kwv tij mus ntseeg kev cai tshiab los yog mus ntseeg Vajtswv, luag thiaj li tsis nyiam peb kev cai dab qhuas Hmoob lawm. Mus luag tso tseg kiag luag thiaj muab ntxub kiag lawm, luag tsis kawm xyaum li. Ua mas yog ib qho tsis tau thiab. Mas cov txiv qeeg, kuv hais rau nej, cov tag los ntawd yog cov nej mus lom zem, mus ua si tias kuv tsis hais, mus sib tw tias kuv tsis hais, tab sis yog nej mus pam mob pam tuag, nej mus tshuab qeej, nej mus ua txiv qeej tias nej tsis txhob mus tawg qeej li kuv hais ntawd lawm. Nws yog ib qho tsis zoo, es sawv daws yuav sib kawm xyaum mus. Qhov ntawd yog qhov ib rau nej cov txiv qeej. Qhov ob, Ntawm no yog txiv qi kuv tsuas pom li xwb, ho ob kuv hais txog li peb thaj tsam uas kuv nyob. Peb teb chaws mus dhia qeej ho tsis dhia muaj plhu li nej cov nyob thaj tsam ntawm nej lub teb chaws. Tab sis peb teb chaws mas seem coob cov txiv qeej mus ua txiv qeej, mas tsuas yog pom qaug cawv xwb. Ua li mas luag muab nqaij muab nyiaj tuaj ntiav koj mus ua ib tug txiv qeej pam qauv tuag rau luag lawm. Koj yuav tsum nco ntsoov paub koj lub luag hauj lwm hais tias qhov twg lav ua qhov twg tsis lav ua thiab yuav ua kom raws li luag siab zoo li cas ua. Muaj tej tus txiv qeej mas peb teb chaws mas lub koob tau kiag txiv qeej mas tso zog noj tso zog haus, nqaij noj tsis tag, cawv haus, haus qaug sawv rov haus. Yus tej kev cai yus tsis nco qab ua thaum twg lawm, yog tej luag pib luag lub hauj lwm rau yus, yog tej yus txhawj txog txij twg los tsis nco qab li. Tshuab qeej mas tshuab yus ntog yus, yus zaum yus lossis li cas, khau kuj tsis nco qab rau tag lawm, hle tag lawm. Ua zuv ua zis mas luag tej tsis xav ntsia yus, yus kuj kwv tshuab yus qeej, tab sis yus tus qeej hais tias yus tshuab zoo cas ua li mas yuav cas zoo kwv tij Hmoob. Kuv hais nej txhob ua li. Qhov ib luag tej nuj nqes, luag tej nyiaj txiag muaj nqes, luag muab ntiav nej lawm, nej yuav tsum ua kom zoo zoo rau luag. Ho qhov ob yog kev cai ploj tuag, kev dab kev qhua lawm, peb tsis tau muab ua dag ua si, peb yuav tau muab ua kom yog yog kom plhu plhu thiaj li zoo rau tus tuag thiab tus ciaj huv si. Ua li ntawm no, ntawm cov txiv qeej kuv tsuas piav li xwb tseem tshuav thiab, tab sis lwm lub sij hawm tom ntej peb mam ho sib tham dua. Ho qhov nqe ob no kuv los tham txog ntawm nyob li cov ua kev cai kav xwm ne, kev cai dab qhuas ne, kuv ho muab tham me ntsis, tab sis xeem coob mas kav xwm mas yeej ua tau zoo. Kav xwm yog luag thov koj dag koj zog lawm, koj yuav mus ua luag ib tug thawj ntees, koj yuav tsum nqa tag koj lub dag zog, thiab koj yuav ua koj lub siab dawb paug, es kom luag tsoom kwv tij neej tsa tuaj saib mob saib tuag, tuaj pam mob pam tuag ntawd tau dej haus tau mov noj. Ho koj lub luag hauj lwm los koj paub txhawj koj, koj paub pib koj ntxov, koj tsis txhob tos tos luag pheej hu koj ua li ua. Mas muaj qee tus kav xwm mas ua li hais, nws kuj tsis paub txhawj txog nws lub luag hauj lwm no, tab sis kuj yog tsawg xwb. Xeem coob tes cov kav xwm nyob li phaj tsam kuv nyob los yog nyob li peb nyob ua ke ces kuj yeej ua tau zoo. Cov ua mej koob thiab kav xwm yeej ua tau zoo li ntau dua. Ib txhia mas thiaj li ua tsis tau xwb. Ces kuv tsuas yog tham ob peb los li no rau ntawm peb cov ua mej koob thiab kav xwm xwb. Yog tias muaj dab tsi zoo thiab tsis zoo, kuv tseem tshuav ntau ntau, tseem mam los nrog peb tham tom ntej lossis tom qab no peb mam ho sib tham dua. Nqe peb no kuv yuav los tham txog ntawm peb cov kev cai ntseeg dab, hais txog peb cov txiv neeb. Hais txog ntawm peb cov txiv neeb, peb ua neeb, peb txawj ua saub los peb ua neeb, tsis yog txawj ua saub, peb ua neeb xwb. Txij los puag tiam yav tom ntej, tej no kuj tsis yog tias ntshe Hmoob yuav xav tswv yim los, tom ntej kuj ntshe ntuj tsim teb raug thiaj los tshwm sim ua tau. Tab sis txiv neeb tom ntej, luag ua kho mob kho nkeeg, luag ua li cas ua, nim no cov hluas nim no lawm, cov txheej neeg nim no puas xyaum tau lawm. es kuv yuav los piav me ntsis. Cov laus tom ntej, lawv ua neeb lawv saib neeb saib yaig, lawv saib kom meej, lawv ua tau ntau qhov loj sij zoo. Thaum kuv tshwm sim kuv tseem yog nyuam yaus, kuv tsis tau paub dab tsi, kuv tsuas hnov xwb. Kuv thiaj li hnov txog yawg Nyiaj Mab lub npe. Yawg Nyiaj Mab nws yog ib tug txiv neeb thiab nws ib tug txawj saib txhua tsav txhua yam. Tab sis yog leej twg muaj mob muaj nkeeg, leej twg mus thov nws saib, tsuas yog nqa ib qho xyab ntawv thiab tib tug nyuam qaib me coj mus thov nws saib xwb. Nws saib tag, nws piav rau koj hais tias, tus mob no yog li no, koj yuav tau mus thov tus txiv neeb zoo li no, lub sij hawm no mas ua neeb, tus mob no yuav ua rau lub hnub nyoog li cas ua rau li no, es yuav kho npaum li cas, tus qaib tus npua, nws qhia li xwb. Es koj los, koj mus tsawv koj txiv neeb coj los mus ua koj thaj neeb ntawd raws li nws piav ntawd xwb. Yeej zoo kawg. Koj tus mob ntawd kuj tsis zoo ib puas tab, muaj ib txhia mus saib ntawm yawg Nyiaj Mab ntawd los yeej zoo li xeem coob mas zoo li ntau. Tab sis hais txog li nyiam no ne, peb cov txiv neeb nyiam no, kuv ua li ntawd lawm. Cov txiv neeb nyiam no mas kuv hais tias coob kawg, coob tshaj, tsis muaj neeb ua tag npaum li. Niaj no Hmoob twb yog nplua nuj lawm tsis kam mas yoom tsis tag txiv neeb li thiab. Muaj tej lub zos mas koj mus txog lub tsev twg kuj muaj thaj neeb li. Mas kuv hais tias tos Vajtswv tsis nyiam mas kuv hais tias dab neeb puav los thawj peb caug luaj. Kuv tham qhov no yog hais tias leej twg tsis xav mloog no los ho tawm mus, hais tias xav mloog no los ho nkag los peb sib pab kawm xyaum. Yog txiv neeb nyiam no mas koj mus saib ib tug yaig lossis koj mus thab tau nws, koj tus mob zoo thiab tsis zoo thiab yog ua yuav hum, yuav hum xwb tsis hum tsis kav mas yuav yog nws kho lawm xwb, yuav yog koj hu nws tuaj kho xwb mas thiaj li zoo. Yog koj mus saib tag es ho zoo me ntsis, koj mus tsawv lwm tau lwm tus tom ntej tuaj ua mas yeej tsis zoo siab yuav ua plaub ua ntug. Ua li ua kwv tij Hmoob no kuv hais tias cov dab neeb niam no txawv, los yog tus kev cai niam no txawv, los yog ua cas ua no qhov no kuv tsis paub lawm. Ntxiv ib qho li ntawd ua li niam no ua neeb lub no mas tej laus tom ntej luag ua neeb mas luag yuav tsiaj txhu coj los kho, es luag twb muab lub taub hau npua ntawd rau koj lawm, ntaus nqe tias luag twb muab qhov ntawd ntiav koj lawm. Ua li sav, tsis tag li yog koj ho mus ua khawv koob, tiv thaiv dab lossis ua tej yam ntxiv, ua no tes luag muab ib qho nyiaj rau koj, es luag muab ib qho nyiaj hais tias ntaus nqe hais tias teeb neeb no, tab sis tseeb tseeb lub no mas hais tias luag muab rau koj vim yog koj mus tiv thaiv luag tus dab no, es yog koj tsis muaj nyiaj txiag ces xyab ntawv ces luag zoo los tsam koj tsis zoo, es ho yuav ua mob ua nkeeg rau koj. Tes yog tias luag nug koj lossis dab nug koj ces koj ntsuj plig ho paub hais tias vim yog lawv muab nyiaj ntiav kuv ne, kuv thiaj ua li no ne. Nws ua li ua xwb. Ua li no mas yog ib qho kev cai ua neeb peb tsis muab nyiaj kiag li kuj yuav tsis yog na. Peb pheej yuav muab nyiaj, tab sis peb muab ua cas ua kom hum kev hum cai. Yog yuav kho dab nyoos dab qus li cas ua peb muab kom hum kev hum cai xwb. Tab sis muaj ib txhia nim no luag ua neeb luag yuav hais tus nqe ua ntej rau koj ntag, kuv yuav npaum no npaum no nyiaj ntag, ua li ua, es koj tsis yuav, koj tsis ua los pib lawm, koj ua los muaj tej yim, luag nyiaj tsis muaj tiag tiag li, luag mus qev mus txais lawm xwb, kuj qe muag nti yuav lawm, nyiaj puas nyiaj lab lawm li. Mas kuv hais tias qhov no kuj yog ib qho peb muab coj los sib tham seb qhov twg li hum. Vim nej cov txiv neeb kuj zoo li peb cov txiv qeej lossis txiv kav swm mej koob xwb. Koj mus coj tau ib tug tub nyab los ntshiab los huv lossis koj mus ua ib tug kav swm txiv qeej tag lug ib nteeg mob nteeg tuag dawb huv, coj tau lug ib tug qauv coj mus dhau lawm, es lug tsev neeg noj qab. Yog ua li ces cov txiv qeej thiab cov txiv kav swm thiab cov txiv mej koob no luag twb tau ib qho nqaij, tsev neeg los yog tsev xyom cuab ntawd muab ntiav rau luag lawm los yuav tsum taij ib qho nyiaj ntiav thiab mas nws thiaj li yog. Tab sis txiv qeej txiv kav swm luag tsis muaj ib zaug luag yuav taij nyiaj li sav. Lub ntees no yog muaj tsiaj, tseg tus tsiaj tua ces tau tej rawg nqaij coj los tos me tub me nyuam. Ho tias tsis muaj tsiaj no los pab ua dawb ua khoob xwb los luag ua li sav. Tab sis ntawm nej cov txiv neeb mas txawm muaj ib lub taub hau npua los kuj feem yuav muaj nyiaj, yuav muaj 10 lub taub hau npua los kuj feem yuav muaj nyiaj. Raws kuv xav qhov no kuj tsis tshua hum. Tsis tas li, yog ntawm yus lub vaj lub tsev lawm lossis yus tej txheeb ze lub no mas koj ho tsis yuav nyiaj, ua no mas nej cov txiv neeb qhov no yog coj tsis ncaj lawm. Nej cov txiv neeb kuv hais rau nej ib txhia paub, tab sis ib txhia tsis paub. Nej yuav mus hu plig lossis nej mus hu plig uas na, yam li hais hu plig, ntsuj plig poob tawv thiab ua neeb, mas txawm yog luag tus qhua los nej yuav tau yuav ib qho nyiaj. Ho yus tej me tub me nyuam hauv tsev los yog yus ob niam txiv lossis yus niam yus txiv kav yus yuav tsum paub tab yuav tsum muaj ib qho nyiaj. Muab qhov nyiaj no rau koj, koj mus nqee tau ntsuj plig thiab ua li hais dab siv yig thiaj li tsis los, ua li hais thiaj tsis los txov koj. Ua li mas koj mus nqee ntsuj nqee plig hauv nruab neeb thiab nruab plig lawm, ua li mas luag nug koj, ua li puag ta kuv hais ntawd, koj ntsuj plig thiaj paub hais tias, o, lawv muab nyiaj ntiav kuv, nws ua li ua mas thiaj yog. Tus hauv tsev nej ua neeb los nej kuj feem yuav yuav ib qho nyiaj rau nej qhov kev cai dab qhuas tiag tiag. Ho tus qhua los nej yuav yuav ib qho nyiaj rau nej tus kev cai dab qhuas tiag tiag, mas thiaj li yog kev cai. tab sis yuav ntaus thiab yuav tsag. Tab sis tus qhua no mas ho muab yuav ntaus thiab lawm. Ho yog tus hauv tsev no ho tsis yuav ib qho kiag li, mas nws yuav tsis yog na, tsis tau na. Kuv hais rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Ua li mas peb yuav tsum ua yog thiab ua neeb ua li cas ua, es luag mloog koj ua neeb yog luag mloog koj hais tiag los hais dag ua cas ua, kho yuav ua li cas ua thiaj luag thiaj ntseeg. Lam mus ua neeb dag tau tsis tau thiab zoo tsis zoo, koj kuj yuav yuav li. Ua li no tes Vajtswv thiaj li tsis nyiam los mas, cov kwv tij Hmoob ntseeg kev cai tshiab thiaj li tsis nyiam. Niaj hnub ib txhia thaj tsam tom ntej luag tej laus luag ua neeb, yus luag kho koj yog zoo lawm tiag tiag yog plaub tsib xyoos tom ntej hais tias luag muaj me ntsis, luag mam ho teev tiam koj, hu koj tuaj noj ib pluag es tua ib tug nyuam npua me me, koj ris ib qho mus tos dab qhuas los yog me tub me nyuam nyob hauv vaj hauv tsev. Tus kev cai laus luag tej luag siv yoom li ua. Tab sis nim no ib txhia thaj tsam mas koj ua thaj neeb twg kuj feem yuav tiam thaj neeb ntawd, los yog tsis tas li ntawd mas ua kiag thaj no xwb mas yeej tiam lawm. Ib tug npua ua neeb mas ib tug npua yeej tua tiam lawm. Mob hlwb kawg li. Kuv hais tiag tiag, yog nej cov kev cai dab qhuas no yog tias coj li no xwb es hloov tsis tau, ntshe kuv kuj yuav mus ntseeg Vajtswv li xwb. Zoo li cas los zoo li xwb tiag. Ntseeg dab qhuas mas ho muab ntseeg ciaj ntseeg tuag lawm li. Yam twg los yog dab, yam twg los yog dab. Ob niam txiv ib leeg ib tug dab, ob kwv tij ib leeg tus dab, tsawg tus kwv tij tsawg tus dab. Kuv hais tiag tiag, nws tsis muaj dab coob ua luaj na, nyob ntawm koj lub siab xwb na kuv hais ne. Nej puas paub hais tias luag lwm haiv neeg lossis Nyab Laj, luag tuag, luag txawm yog hauj xeem twg, luag kuj muab coj los pam ua tib yam xwb, luag tsis ua txawv txav. Ho luag tau ib pluag noj, luag hawm niam hawm txiv, hlawv xyab, luag ua tib yam xwb. Nws tsis ua li peb Hmoob es, niam yuav mus ntov pob ntoo ntev ntev ntau ntau, niam seev mus tsheej sij hawm. Kuv hais tias, kuv tsis pom ib qho zoo kiag, vẫn muaj mob, vẫn pluag, vẫn txom nyem, vẫn tsis tau noj. Ho dab qhuas mas kuv hais tias, koj mas los ob tauv plaub qaib, kuv los peb tauv, tus tod los plaub tauv, tsib tauv rau tauv kuj muaj li. Yog teev swm kab peb no mas cuag nyias muaj nyias dab li. Qhov no kuv hais, nyob ntawm koj txawj teev lossis koj nyiam xwb, es tsuas daim ntawv swm kab ntawd xwb. Ho koj tsis yog tias koj niam txias dab los tsis txias dab. Peb tsawg xeem los yog muaj swm kab tias yog tib tug dab xwb na. Ua cas sij yuav mus hais tias yog kwv tij, tab sis teev swm kab txawv lossis tus npua dab roog txawv, txawv dab lawm, kuv ua tsis tau koj li koj tsis tau. Mob hlwb kawg Hmoob kwv tij Hmoob, txhob ua li. Nim no lub teb chaws vam meej lawm, peb yuav tsum kawm xyaum luag lwm haiv neeg, peb yuav tsum tso tseg qhov tsis lav ua, ho qhov lav ua lav yoom peb muab kawm, muab sau ntawv tseg mus kom tiam tom qab tej me tub me nyuam ho tuav tau. Ho ntawm tej zaj sam ib puas tsav yam los ntawm peb kev cai Hmoob thiab uas rov qab los piav los txog ntawm kev cai tuag ntawm peb yawg Kav Swm. Yog hais tias tej zaj sam ntawd na, peb muab hais cov yam ceev, cov zaj loj, qhov lav lav hais, cov zaj me, cwb qhuas, muam phauj, txiv dab laug txhua yam ntawd, cov kuv xav peb muab ua tib teg hais los yog peb muab tso tseg kuj tau. Hais ib hmo ib hmo, ib hnub ib hnub mas tsuag npaum xwb. Tsis tas li koj mus hu muam phauj los yog mus hu cuab tsav tom tsev, koj twb mus hais ib zaj tod thiab, mas tuaj hais lub rooj Kav Swm hais, Kav Swm tseem yuav tau hais ib zaj rau nws thiab. Cas muaj kev cai ntau lawm peb Hmoob. Yog tej laus tom ntej lawv ua tau li lawm, lawv ua li lawm, peb cov hluas nyiam no mus peb yuav tsum hloov zuj zus, peb yuav tso tseg zuj zus no kuv hais ne. Yog hais tias kuv hais li nej tias kuv yog ib tug paub kev cai Hmoob tab sis kuv hais li tsis hum no los nej ho sau ntawv rau kuv. Ho nej hais tias leej twg ho xav hais tias ua li kuv hais no los ho sau ntawv rau kuv, kuv mam li paub nrog nej tham, lwm zaug kuv mam tham dua. Kuv hais rau nej hais tias lwm hnub txog kuv es kev cai tshoob no kuv yuav tsis ua li yav tag los lawm, yuav ua txawv me ntsis, ua tsawg me ntsis. Ho kev cai tuag los ntshe kuv hais nej yuav muab ua kom tsawg, tsis txhob ua ntev tsis txhob ua ntau li ntawd. Es qhov yam ceev mas cov zaj me nkauj tej nkauj tej sai me thiab tsawg ntawd mas kuv ntshe kuv xav mas yuav tso tseg yuav tsis ua lawm. Thiab zaj tuaj mus hu muam phauj txiv dab laug ntawd mas kuv hais tias luag nyob luag tsev luag vaj tsev luag muaj luag dab qhuas dawb huv, nyob nyob koj cia li mus hais zaj txias to rau luag tej vaj tej tsev ko, yog ib qho tsis zoo, ib qho txias siab nyob rau ntawm peb Hmoob. Cas peb Hmoob lub neej nyob toj siab nyob pem roob, es peb tsis kawm xyaum leej twg li, peb tsuas yog kawm xyaum ntawm peb niam peb txiv thiab peb tus xwb ces tsis muaj kev vam meej li. Es peb kwv ua raws li xwb peb lub neej yuav poob qab txog tav twg mam li hloov tau. Es cov lus no kuv muab coj los tham ntev zog rau sawv daws los sawv daws tsis txhob tawm tsam rau kuv. Yog tias zoo thiab tsis zoo, yog thiab tsis yog los sau ntawv xwb. Lwm lub sij hawm kuv mam ho muab los piav seb zaj tshoob txiv xaiv txiv qeej peb yuav ua cas ua kuv tsis piav. Hnub no kuv sij hawm los nrog sawv daws tham tsuas yog muaj li xwb. Yog hais tias leej twg pom thiab hnov hais tias yog thiab zoo no ces ho pab nias tes hais tias hais li tsis hum, kev cai laus los tsis hum, kev cai hluas los yuav tsis hum, ho kev cai Vajtswv los ntshe yuav tsis hum. Kuv ua tsaug sawv daws los nrog mloog xwb, tsis tas nias tes kuv tau. Es lwm lub sij hawm tom qab no kuv mam li ho muab los piav dua ib zaj tshiab ntawm peb kev cai Hmoob los yog zaj ob zaj peb ntawm peb kev cai Hmoob los yog ntawm kev cai Vajtswv peb ho yuav ntseeg li cas ua thiab peb ho yuav tsis ntseeg tim ua li cas ua. Vajtswv ho tsis nyiam peb, peb ho tsis nyiam Vajtswv los yog ib leeg ho tsis to taub ib leeg. Qhov no sawv daws nrog txais tos, peb mam ho sib cog tham dua. Foom koob sawv daws muaj dag zog noj qab nyob zoo, ua tsaug.